Merah, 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 he, baju-baju Sarawak, jalannyo tapepeh-pepeh, saro mansimpai lapeh. Jikok hari lah patang, suko tagak di simpang, manggaduah nak gadih urang, karajo si Buyuang Dalang. Asik. Rambuik karibu sarupo sarang tampuang, nan banyak kutu basarang di kapalonyo, di kalahuri nan amuah nan dihaonyo, si Buyuang Dalang nyo bae bacaruik bungkang. Mato sirah, awak taparah, karajo sibuk di kaki Buyuang Dalang. Merah-merah, he, baju-baju Sarawak, jalannyo tapepeh-pepeh, saro mansimpai lapeh. Jikok hari lah patang, suko tagak di simpang, manggaduah nak gadih urang, karajo si Buyuang Dalang. Asik. Oke, ya Allah, selamat malam buek pemirsa-pemirsa kasadonyo. Sebelum Ontin mengucapkan, apa ya, bermacam-macam dan beragam-ragam yang ka Ontin tampilkan, kini Ontin nio mangawanan, Ontin nio dikawanan dulu samo Amak Lydia. Ah, baduo awak, Mak. Iya, assalamualaikum, Ontin. Ah, tu, ha. Ah, awak sapo dunsanak-dunsanak di rumah dulu, Mak? Iyo, buliah kito sapo. Selamat malam, pemirsa di rumah. Salamaik basuo kembali basamo Ontin dan Amak Lydia. Kini kito buka dulu acara Malam Bagurau ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kito basuo baliak basamo kito di acara Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Deh. Ontin. Ko nampak nan datang banyak nan ganteng nampak dek Amak. Oh, tantu. Nan kamek iyo pulo. Ah, nan imut-imut ado lo. Iya. Oh, nan abak-abak ado lo. Ado, pokoknyo lengkap sadonyo. Langkok, sabana langkok malam ko. Malam kini kita akan menampilkan beragam, istilahnyo, apo namonyo tu, beragam warna. Warna. Iya, berwarna-warni. Ah, tadi, campur sari. Campur sari. Tadi Amak lah cubo cukia-cukia sangenek, eh. Ya. Mancukia tu ati. Nan dicukia tu ruponyo di samping ko tu ado nan basilek. Mak, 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 kaniak lah dulu ah. Ah, tu. Ah, tu, ah, tu, tadi. Ado nan ka basilek. Ado nan ka manari. Iyo. Jadi, malam kini ko yo bana bak kato urang langkok gado-gado. Oh, baitu. Iyo. Berarti bermacam-macam nan ka kito saksi pado malam kini ko. Iyo. Ah, itulah tandonyo malam bagurau. Ah, itu, Mak. Iya. Karena di malam bagurau ko acara nan dinanti-nantikan samo masyarakat nan ado di Sumatera Barat, khususnyo di luar nagari, sampai ka sini ge urang manonton ko mah. Tu kalau ndak dapek siaran TV, baa caro dek nyo manonton? Apo tanyo lo lah Mak, cek lo. Ah, kalau ndak dapek dinyo siaran TV, bisa nyo saksikan di live streamingnyo. Di ma kok iyo lo? Ah, di ma kok iyo? Di www.padangtv.id. Ah, mancaliaknyo di ma tu? Di HP Android. Oh, di HP Android. Oh. Ah, ketik sajo live. Jadi kalau lampu mati di HP bisa manonton Padang TV? Oh, bisa. Oh, mantap. Jadi kalau awak di siko ko, ketik sajo live Padang TV, langsuang nampak Ontin nan kamek bondek padek ko. Kamek bulek bondek padek. Ah, itu. Jadi tanpa kita tunggu lamo-lamo, Iya. ya. Sebelum awak berlanjut atau berkucika atau bermacam-macam nan ka awak saksikan, nan ka awak tampilkan. Iya. Yo, langsung sajo kita minta lah dulu penampilan tari dulu nan partamo dah. Ah, iya, silakan. Iya, silakan adik-adik kita bersiap-siap dulu di belakang etek ya. Pokoknyo dunsanak-dunsanak nan di rumah, buliah pulo menyaksikan Padang TV ko dima-dima se. Nak, Mak? Jadi nak kita tampilkan tari apo kini ko, Ontin? Oh, tari piriang. Tari piriang. Iya, tari piriang ko berasal dari Sumatera Barat. Ya. Dan tari ko melambangkan? Melambangkan tandonyo awak bacakak dalam rumah tanggo, piriangnyo pacah-pacahan. Indak bantuak. Oh, indak bantuak itu doh, Ontin. Atu baanyo. Tari piriang tu menggambarkan kerukunan masyarakat Minangkabau, bak kato urang, musuah indak dicari, ya, basuo indak diilakkan. Atu? Inilah dia tari piriang. Untuk dunsanak-dunsanak nan di rumah, mari kita saksikan dulu penampilan adik-adik awak yang akan mempersembahkan tari piriang. Tetap di Malam Bagurau, bagurau kito samalam ko. Wow, luar biasa sekali penampilan dari adik-adik kita ko, Mak. Eh, tunggu dulu, tagak di siko dulu, tagak di sampiang mande dulu, ya. Eh, ya. Agiah mik ciek, Mak. Tu, wak tanyo namonyo, di ma sekolahnyo, kan gitu. Ya, pacik sayang amak, ndak manggigik doh. Maju ka muko dulu, Nak. Maju ka muko. Bia nampak. Wah, mak urang lah manggigik lah, bahayo. Iya. Kalau boleh tahu, sia namo, Nak? Marwah. Marwah. Safanya ma? Siapa nama? Safa. Berarti Safa Marwah. Eh, iyo ko. Oh, sudah gitu. Kita tu tadi kok istilahnyo kan bagarah-garah sae. Ruponyo iyo Safa Marwah. Di ma sekolah, sayang? Di SD. Hah? SDIT. Kelas bara? Kelas 3. Kelas 3. Oper apanya lagi ke kakak ya? Siapa nama, sayang? Safa. Safa. Oh, Safa. Tu Marwah. Adek kakak? Iya. Oh, patuik lah nyo. Kelas bara, sayang? Kelas 5. Oh, kelas 5. Alah bara lamo latihan tari ko? 1 tahun. Oh, 1 tahun. Oke, boleh. Kalau di sampiang, sia namo, Dek? Dila. Dila kelas bara? 8. Kelas 8 ko, bagus. Awak nan milenial-milenial ko kurang mangarti. Oh, kelas 2 SMP, kan cantik. Aduh, ya. Jadi, nan di sampiangnyo siapa nama? Aura kelas berapa? Kelas 6. Oh, kelas 6. SD mana? SD 54. Oh, SD 54. Oh, adek kakak juga. Ayo, bisuak kecek ka guru yo. Nanti numpang manggaleh situ, buka lapak di muko SD tu, bisuak yo. Oke, terima kasih adek-adek. Silakan agiah ka Mak liak mik. Tu. Iya, Amak tukang pacik mik ya. Oke, terima kasih. Tukang pacik mik, Dila dan Mita dan Mawar dan Sapa lah. Iya. Ontin. Iya, Sapa. Ontin. Oi. Ontin kan lah 2 bulan baraja tari piriang, dek Amak lah bara lusin piriang nan pacah. Ampek satangah lusin baru. Ampek satangah lusin. Ndak usah lah manari lai. Kalau Nyo ka baraja itu tari piriang. Indak, Mak, kalau Ontin soal pacah mamacah ko karajo Ontin. Oh, karajo Ontin. Nah, jadi kalau bagaduah saketeknyo piriang malayang. Ai, sudah, ndak buliah awak bantuak itu doh. Iyo, bukan. Iyo, baa tu namonyo? Istilahnyo kalau ndak mamakak-makak awak dalam rumah tu, Mak, sepi. Sepi. Iya. Kalau di grup sepi, baa? Kalau di grup sepi tu sunyi. Sunyi. Iya. Tu bah, tibolah ado kocan, ado kocan beko nah. Iya, tibo ado kocan-kocan itu. Jadi, selanjutnya kita akan menyaksikan penampilan-penampilan berikutnyo. Yo, ancak awak balagu dulu, nak. Indak baa juo doh. Sia awak tampilan dulu? Banyak penyanyi-penyanyi siko. Sudah ko adik-adik kito lo nan ka basilek lai. Weh, basilek. Hah? Basilek. Iya. Tu mantap. Kita saksikan dulu penampilan dari, nah, sia kini ko? Uni Rika Zella ko. Uni Rika. Nyo ka balagu. Ka balagu, seorang penyanyi Minang jo lah, kecek urang. Oh, betul. Lai tibonyo? Lai, Ontin se alun kenal jo nyo lai. Alun kenal Ontin. Iyo, tu mangkonyo alhamdulillah, karena di Padang TV ko bisa awak kenal jo artis-artis Minang. Oh. Jadi suatu kebanggaan, bisa lo awak kenal jo artis-artis Minang. Iya, langsung sajo awak imbau nyo, baa yo. Inilah dia, Rika Zella. Iya. Jeng, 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 tak tontong kalamai jaguang, tagunda-gunda kacambuang basi, lah binguang yo anduang-anduang, taragak pulo nak balaki. Astagfirullahaladzim. Ndak buliah anduang-anduang tu, nan bujang-bujang berang, nan gadih-gadih ke kok. Ambiak mik Rika Zella lek nak, Mak. Eh, ya Allah, Mak, Mak. Iya. Halo. Halo. Halo, Rika. Baa kok latiah bana? Alun balagu. Alah, makan tadi. Nyo Ontin bantu itu lo tu, kami tu kayak itu lo. Oh, gitu. Halo, kalau buliah, lagu Rika Zella kini. Semoga kau bahagia dengannya. Lai buliah dek Ontin. Semoga bahagia dengannya. Iya. Bukan denganku. Aku nggak bahagia dengannya. Sabananyo lah ko. Iyo, nggak bahagia banget. Tinggaan se lah lai. Oke lah, mari kita saksikan Rika Zella dengan Semoga Kau Bahagia Dengannya di Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Iya, penampilan dari Rika Zella ini. Aku berpikiran begini ya, guys, ya. Ah, iya. Suaranya itu merdu banget. Aduh, alhamdulillah, guys. Iya, cicak aja tidur denger lagunya. Karena udah malam kan, Ontin? Ontin, kalau nyamuk aja nggak kuat terbang. Tadi, iya. Hah? Iko so samo jo lagu-lagu urang nan patah hati, nampak. Iya. Wak maju ka muko. Ontin mah, Ontin mah, Ontin mah. Wak maju ka muko. Ontin mah, Mak. Ontin nampak. Iyo, Ontin ko nyo ndak pernah hati, ko ndak patah, ado nyo patah se taruih. Oh, leh. Tapi kini ko lah mulai-mulai tagok liak. Kan lah gadang. Iya, iya. Yo kan semakin gadang pohon tu, semakin bareknyo. Semakin kuatnyo gitu, semakin kuat, iyo barek, iyo lo. Barek tu capek tumbang. Tapi, iya, ndak. Tapi suaranya itu loh. Itu album terbaru apa bagaimana? Sudah 1 tahun yang lalu itu, Ontin. Oh, sudah tahun yang lalu, 1 tahun yang lalu ya. Oh, lebih kurang lah, lebih kurang. Jadi itu ciptaan siapa? Oh, itu ciptaan Bang Wat Malai. Bang Wat Malai. Seorang seniman juga dia. Iya, iya, kenal-kenalkanlah Dedek nih sama orang-orang tuh nanti. Ah, boleh, boleh, boleh. Main-mainlah Dedek ke studio gitu. Iya, oh iya, di mana studionya? Di Lubuk Alung saja. Oh, di Lubuk Alung, jauhnya lagi ya. LA, oh, LA. Amerika. Los Angeles ya, ya Allah. LA. Oke lah, tapi PP ya. Iya. PP ya, oke, tiket, oke, oke. Tiket PP. Aman tuh. Ayo, jadi, oh, kalau boleh tahu, ado YouTube-nya ndak? Ado. Apa tu nama YouTube-nya? Iya, buat para Ontin juga, untuk Amak juga, buat para fan-nya Rika Zella, di mana pun berada, sampai ke luar negeri sana tentunya. Pencinta slow rock Indonesia, jangan lupa selalu tongkrongin YouTube kita di channel Kinawa Viva Record Pro ya. Iya. Yang belum bergabung, silakan tekan dulu tombol merahnya, subscribe-nya. Tokan ya, tokan. Tokan. Biar selalu aktif lonceng notifikasi dan nanti kalau ada single-single Rika Zella yang akan tayang. Iya, iya. Luar biasa. Iya, terima kasih. Jangan lupa juga like-nya ya. Like and comment. Sedikit komen untuk membangun kita gitu. Like and subscribe. Eh, subscribe, subscribe. Itu aponyo? Aponyo? Like and comment. Oh, like and comment. Yang belum bergabung. Apa like and comment? Subscribe. Oh, subscribe. Ya, subscribe. Kalau patah-patah lidah Ontin. Yo, awak subscribe. Indak, kalau awak lah tuo-tuo ko magai. Ah, jadi lidah tu babelok surang senyo. Alai diluruihan. Iya, buat fan-fan Rika Zella ada yang nanya-nanya. Apa katanya? Mbak Rika asal dari mana? Oh, Mbak Rikanya asal dari Indonesia, Putri Ranah Minang, asli Padang. Iya, Putri Ranah Minang. Bukan orang Malaysia ya. Oke deh, ini Rika. Terima kasih, Rika Zella. Oke, Ontin. Semoga lancar terus. Makasih, Dek. Ayah, silakan kasih ke abang yang baju putih tu mic-nya. Oh iya, silakan abang kita di sini. Iya, silakan ya. Iya, agiahan mic tu ka abang tu, beko sabanta lai inyo lo naik lai kan gitu. Oke lah, dunsanak-dunsanak, oh, mungkin yo langsung aja wak ambiak. Ah, ko nyo ha. Iyo, aku tu. Salam acek lu. Uni ko ciek ah. Atuh. Amak ko bauni-uni lo kai. Mintuo mah. Mintuo mah. Iyo, ndak jadi wak ko dah. Onden den den. Yo nak senek alah. Mintuo bapaunian. Ah, nan ka batanyo ka ambo ko ah. Anak lah bara urang? Ampek. Oh, ampek. Urang rumah? Bini, bini ndak tanyo? Ndak paralu deh. Urang rumah bara? Tigo. Tigo. Ya. Oh. Bara, Ntin? Tigo. Tigo. Anak ampek. Nan ciek tu bonus. Lai tu, Dilin, garuak-garuak tabang marunduak, tabang marunduak ka kayu jati. Iyo. Lai tahu bantuak den buruak, tapi waden sorang penyanyi. Wow. Garuak-garuak tabang marunduak, tabang marunduak ka dalam padi. Bialah bantuak ambo ko buruak, banyak nan dudo-dudo kana ati. Ade iyo. Aduh, adang eh. Aku sero duntin ko. Hah? Apo? Tabukak pangana ko. Iyo, deh. Salero makan tak, aponyo? Tabukak langsung. Tabukak jo. Tabukak langsung, ya. Apo lai kalau lah malatuih, ya? Alun lah dah. Alun lah dah. Beko malatuih lari lah. Malatuih mah ko. Iyo, iyo. Jadi, ngomong-ngomong, Bang Awang, niul balagu apo gitu? Dek karano Rika Zella tadi lagu pop Indonesia, slow rock Indonesia. Iya. Jadi lagunyo agak sadiah, percintaan. Iko tu percintaan jo, tapi lagu Minang nan agak kocak saketek. Oh, betul. Ah, lagunyo Gurauan Sayang, karya cipta Sekri Budiman. Oke lah, kalau baitu dunsanak-dunsanak di rumah, mari kita saksikan Bang Awang dengan lagunyo nan ka kito saksikan. Salamaik manyaksikan Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Baranjak lah, ambo ka bajoget. Hei! Hei, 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 hei. ati deh. Hah? Semangat bana lah, Bu, eh. Oh, semangat bana bantu ya. Anak ka batanyo oleh Untin. Ah? Iyo. Untin tu nan paniang batanyo deh. Ndak, bukan. Ontin tu tadi semangat bana. Iyo. Tadi au pudingnyo ka kamari tadi. Nan partamo, lagu tu sapantun jo diri ambo. Iya. Karano acoknyo permainan dek cewek. Ah, tapi lah tigo urang rumah, acok lah di permainan cewek. Yo tinggaan taruih. Balah. Yo tinggaan. Ah, tadi apa pantunnyo? Cubo maju muko ko dulu. Tadi pantunnyo ko nan padi, ha. Kamari, caliak kamari, ha. Garuak-garuak tabang marunduak. Iya. Tabang marunduak ka kayu jati. Ah, tu? Lai den tahu bantuak den buruak, tapi waden sorang penyanyi. Oh, sorang penyanyi. Oh, jadi walaupun bantuak den buruak. Nyo baitu mah. Kok bajalan urang ka Kurai Taji. Aka pulangnyo hari lah sanjo. Dek abang ko sorang penyanyi, mangkonyo lari taruih pasangannyo. Iyo leh. Ko manyindir ko mah. Ah, ndak ado manyindir. Ah, Ontin. Nak tigo pantun sairiang. Agiah mah. Agiah. Rami urang ka Kurai Taji. Baa urang ka Kurai Taji tu? Ditunggu lu sudah, Mak mangecek. Ah, tu taruih, taruih. Manggaleh lauak, manggaleh lauak. Manggaleh lauak. Rami urang ka Kurai Taji. Situ banyak urang manggaleh nasi. Patuiklah Uda surang panyanyi, ruponyo Uda nan sabana banyak bini. Ande, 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 ande. Ambo jo kanai lai. Ah, indak. Jo, pijakan lah, pijakan lah. Baa lai. Ah, kini ambo bapantun untuk penonton. Ah, ya, agiah lah dulu. Ah, bapantun untuk penonton. Iya. Oh, bungo palam jo ruku-ruku, banyak tumbuah di halaman. Iya. Jaweklah salam ambo dahulu, walaupun indak bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padih, Mak. Digoyang apa diguncang? Digoyang-goyang. Ah. Ndak, biasonyo kalau urang basalam model tu, nyo goyang, digoyang apa dicabut, kayak gitu ah. Dicabuik lah. Oh, dicabuik. Oke, terima kasih, Bang Awang. Terima kasih, agiahan ko. Ah, agiahan beko ka ibu nan baju pink ko, tapi beko sesudah penampilan adiak-adiak awak nan ka basilek. Iyo, bawa sajo ka situ. Alah. Ambo permisi dulu, ah. Apolah? Ah, tu. Ah, bang Awang ado punyo YouTube? Oh, iyo. Oh, iyo, sudah kito. Ulang, Lik. Pulang sae. Kepada penonton Padang TV yang ada di rumah, yang ada di studio, kebetulan saya juga mempunyai YouTube dan kebetulan juga produser saya ada di sini. Mana, mana produsernya? Ah, Elvin Ingka. Ah, tu Elvin Ingka tu. Eh, awak harus jago-jago perangai di muko, oh, jadi bisuak kalau amak balagu, buliah amuah apak tu. Amuah lah, lecak soro. Iyo. Nak soro amak di Wau Minor. Alah lah. Kalau mau tanyo beko lu. Ndak, kalau model-model Entin ko li cocoknyo aponyo. Cocok bana, cocok basobok mah. Ah, iyo sabana tu. Lai keceknyo cocok. Lai cocok. Entin se ndak amuah nyo. Arok-arok se gaya. Iyo. Kami lah arok-arok cameh, darah kami lah badapuang se mah. Ah, beko lagu kaduo mah Entin. Lagu Elvin Ingka ambo baoan lain. Ah, judulnyo ko yo? Ah, tu. Gamang Marendo Kasih. Oh, tapi beko. Tapi beko. Anu mah YouTube-nyo? Yo, YouTube-nyo kalau Gamang Marendo Kasih adalah Elvin Ingka. Oh, tapi lagu nan tadi YouTube-nyo namonyo Awang Sikumbang. Yo, Gurauan Sayang tadi ya. Oh, Awang Sikumbang. Gurauan Sayang. Oh, itu Gurauan Sayang apa? Oh, ilang nyanyian sayang ya. Nyanyian sayang itu batele-tele. Oke lah, terima kasih. Bu balik dulu, ah. Iya, lelok yo, jan sampai ka kapalo lah, ka bawah. Lain, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Iya, lelok Bang Awang. Nah, dunsanak-dunsanak di rumah, sero kan, itulah penampilan-penampilan awal baru tu, masih banyak nan labiah hot lagi. Ya. Yo. Ruponyo makin lamo makin angek. Iyo, karena kini ko ibu nan baju pink ko. Iya, bekonyo sudah tu, kini awak ka menampilkan adiak-adiak awak dulu. Oh, iyo. Bunyi-bunyi kabarnyo, adiak-adiak dari Sanggar Dagang Saiyo ko, nyo tadi ado nan manari, ado nan barandai, ado pulo nan basilek. Basilek. Ah, nan basilek ko dek mak sia ko yo? Sia? Ndak urang nan gaek-gaek doh. Nan ngenek-ngenek. Nan ketek-ketek baru lahia. Ketek-ketek baru lahia, baa lo. Ah, iyo. Baru lahia. Oak, oak. Tapi bantuak tu, caliak se lah beko, nak caliak. Langsuang se lah kito panggiakan adiak-adiak kito nan ka basilek ko, ha. Ayo. Iya, kemari, anu, Fadil dan Aflan. Ya, silakan, ya, nak. Fadil, ya, silakan, Mama maimbau, nak. Iko ndak anak baru lahia, ko cabe-cabe rawit ko. Ndak cabe-cabean doh, Mak. Iya. Alah, lah. Oh, lah, lah. Mak. Cek surang lah, Wak. Ya, cek surang, ya. Cek surang baa, wah. Tu kama ka dibawa pulang? Bawa pulang. Inyo ka basilek. Lah, sudah basilek, dibawa pulang. Iyo, nyo dongkak tabang awak beko, Mak. Ai, basilek lo nyo jo neneknyo beko. Ya, basilek, Wak, deh. Ya. Iya, siapa nama, Nak? Alif. Kelas berapa? 4. Kelas 4. Ah, kalau nan ngenek ko? Azam. Azam. Iya. Iya. Apo geretek? Apo geretek, Nak, eh? Nek nak manggeretek tu bah kini ko. Karena getarannya, mah. Marilah dunsanak nan di rumah, kita saksikan penampilan dari adik-adik kita ko. Ko ndak adiak ko, doh ko anak, ko ndak cucu adiak baa lo, dah mangketek-ketek nak. Oke lah, dunsanak di rumah, marilah kita saksikan cucu-cucu Ontin ko nan ka basilek. Selamat menyaksikan di Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Iya, iya, Azam. Sangko Ontin tadi, Ontin cameh mah. Ampiang-ampiang lari tadi sabanta lai. Wah, cameh tangga bacakak. Saroban kawan weh. Ih, ndak kok bacakak nyo dipalapeh sajo baduo, kan nyo bacakak, nyo batinju je ko. Eh, bako batuka, tadi nan ngenek, kini nak kabari je. Inyo kalau sesuai. Kalau mari sesuai. Sayang ah, beko pulang yang mande-mande ya, Zam. Ya. Ya, barasonyo tadi tu. Baraso. Bacakak sabana tadi tu. Ndak. Oh, bagarah sae. Cameh Mama Ontin inyo? Ado. Ah, batanyo lah. Oh. Ndak ado, oh, ceknyo. Ah, tunggu, Ontin. Iyo. Ah, batanyo amak cek lo lah. Ah, kalau awak dalam basilek tu, a nan paralu bana diparatian kalau awak dalam basilek tu? Ha? Apo yang penting bana dalam basilek tu, apo yang harus awak paratian? Ndak kuda-kuda doh, kudo-kudo. Ndak ado kuda-kuda doh. Iyo, kuda-kuda. Kudo-kudo. Iyo, bilang kuda-kuda jalan, eh. Caliak kudo-kudo tu, baa nan batua? Cubo. Ah, tu. Eh, hei, ya. Ha, jadi, ko lah terlatih ko mah. Tunggu lu. Ni bek tu, ni kalau ka basilek tu awak. Ah, kudo-kudo tu. Ko Ah, lah sudah ya. Up. Tu. Ha, jadi, nan iko awak ko harus. Jadi, enak ya? Kapatang beda lo, Mak, maja nak takai tu doh. Itu beda. Kan, tibo de, kalau nak basilek tu, ente dio dari hati nan paliang dalam. Nan kaduo, hati tu harus barasiah. Bana tu, Pak Guru. Ha. Iya, iya. Indak ado iri, indak ado dengki. Dengki. Ha, oh, takai tu. Seorang pesilat sejati. Ya, nak, iko ya? Adalah sasaran silek Dagang Saiyo, Koto Tangah. Ha, ko bisuak amak bamuah lo baraja di siko. Iya, jadi kalau dunsanak-dunsanak nan nio masuk perguruan silat, silakan sajo hubungi Uni Dagang Saiyo. Di ma alamatnyo? Di ma alamatnyo, Nak? Oke, di sana, Leper Channel. Anak Aia. Anak Aia ko di ma kini ko, di simpangnyo, di tangah, di ma? Iya, silakan sajo hubungi Buya Rimbun samo Uni Dagang Saiyo. SD 54. SD 54. Yuk, buka lah. Oh. Barek, Zam, barek lah angkek-angkek bahu, Zam, mah. Barek. Deh, panek-panek. Dakek SD? 54. SD 54. Oke, ayo, ayo, itulah balai. Oh, lelok yo, lelok turun, Nak. Terima kasih, sayang. Silakan kembali ke mama ya, Nak. Oke, berikan tepuk tangannya dulu, bunda-bunda. Nah, iya. Itulah penampilan dari duo putra kito ya, nan basilek ya, Mak. Iya. Kau basilek lo, Wak? Oh, jan lai. Hah? Patah pinggang tu beko. Ah, ya tu kamari lemak lu ah. Dakek-dakek, dokok-dokok kan ya ah. Ah, Amak nionyo kini manga, Mak, nio ko balagu, ko bajoget atau ko baindang? Ndak, kini ko ado nan ka balagu, silakan. Iyo, langsung se awak minta. Iya. Seorang penyanyi legendaris. Legendaris. Iya, namonyo awalannyo E. E. Ya. Langsung sajalah kita imbau ka ateh pentas ko dulu, Ni Epi Samsi. Sia? Epi Samsi. Oh, itu manganakan ambo ka Samsudan bakacamato. Kacamato dibali di Kuretaji. Ikolah namonyo etek ambo. Nan ka balagu sabanta lai. Ya, tu tonga-tonga, tak kata tonga. Lai duitnyo tu nyo. Ah, maju ka muko saketek, Uni. Ah, tu. Iyo, sabana cerah. Awak, iyo tu, kalau merah ko yo bana, yo. Iduik nyo. Ko ndak sirah, ko roti. Iduik. Pink. Pink. Iko panta mah. Ndak lah pink doh. Ndak pink doh. Ah, tu. Ijau mah. Mak. Pink. Eh, iko ungu warna ko lah. Jan bacakak gara-gara warna lai. Ah, itu. Nan konon katanyo, Mak. Nan keceknyo ko ya. Oh, Nepi ko nyo ko balagu. Ko balagu. Iyo, lagunyo anu dulu lagu tadi tu. Kalau kecek ciptaannyo, Dek Ato. Dek Ato. Dek Ato. Dek Ato. Ah, itulah. Kok itu lo namonyo tu, Dek? Apo judul lagu ente? Dek Ato. Dek Ato. Dek Ato. Ah, itu judulnyo, Tin. Tamato, Dik. Tamato, Dik. Oto. Itu ya. Itulah lagu mah. Dek Ato atau Dek Apo? Oh, Dek Apo sabananyo. Ah, mungkin. Jadilah dunsanak, daripado paniang lo kito samo-samo kito danga se lagu ko dulu. Jadi untuk dunsanak jan kama-kama. Ah, jadi jan kama-kama, setelah jeda iklan, kita akan kembali lagi di Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan juga secara khusus di Sumatera Barat itu, pola kebijakan pembangunan kita itu tidak melibatkan tungku tiga sejarangan. Saja kalau tidak kompetensi yang bersangkutan, maaf kena Menteri Hukum dan HAM dihadirkan eselon satu, kita suruh pulang. Tapi karena ini adalah merupakan dialog, artinya apa? Pemerintah tidak serius. Yang susahnya, yang nggak ketemunya nanti organisasi perantau punya program dan kegiatan yang berbeda, Pemprov juga beda, atau Pemda kabupaten kota juga beda, itu nggak bakalan ketemu. Jangan hanya menuntut rantau untuk perhatian ke ranah. Ya kan? Tapi ranah, tolong juga dong perhatikan rantau. Tidak semua perantau itu sejahtera. Tidak semua perantau itu bagus secara ekonomi. Ya, saya kalau Indomaret, Alfamart, yang lain-lain gitu, yang pemuda-pemuda yang kayak gitu, ah, sama aja, Pak, lah, dia nyari untung gede lah di negara kita ini. Ya, bahkan mamak-mamak awak yang di kampung yang punya warung, tadi raja kecil di daerah bisa menyekolahkan anaknya kecil ke Unpad, ke UI, segala macam, itu banyak yang terhenti karena warung tutup. Kemudian dikumpulkan, silaturahmi kapan gitu ya, belum pernah. Walaupun secara pribadi dengan Buya, dengan Pak apa, Wabup gitu ya, Pak Audi kenal baik, tapi secara organisasi kan belum. Koto tinggi di Batusangka, nampak nan dari yo pandakian, gigi abih dapek dituka, pipi cakuang ka dipangakan. Anak urang dari Palupuah, nak ka balai baduo-duo, indak bapitih usahlah rusuah, nan galemeng unjuik juo. Lah, dek anak kolai, ye, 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 dek ato. Lah, dek anak kolai, ye, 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 dek ato. Ondeh. Ondeh. Hei. Ondeh, tagayang dak, Tin? Iyo, tagayang bana ko. Iyo. Iyo tu, kamari lah. Iyo. Ontin. Iyo, tagayang. Ayo sakali ko amak mandanga lagu ko. Ko paralu lo amak les tampak ni ko. Kalau lagu nan sabanta ko, ha? Ha? Apo tu, Mak? Dari bait ma yo, Mak, yo agak, apo namonyo tu? Agak tacundak gitu, ha. Iyo. Apo tu? Lagunyo tu kok payah baraja jo, kok liputi itu dah. Jan itu diparabuik dulu. Wak baco komentar-komentar wak dari media dulu, dih. Ah, baco lah. Ah, Nepi dulu nan bagian ateh ko. Ah, tu. Ah, iyo. Dari sia tu, Nepi? Itu dari Andak Jafar. Andak Jafar di ma? Andak Jafar. Ya. Ah, tu, Lunang hadir. Lunang Silaut. Salam-salam ka pancinto Padang TV kasadoalah sanak. Oke. Ah, iya, itu. Berarti Lunang Silaut kan? Ah, Silaut tu. Wah, mainnyo, eh. Maknanyo dek urang-urang lua tu mah, ha. Mandalam. Wih. Iyo leh. Wih. Mandalam mana ko ah? Eh, jauah tu mah. Atu ado pulo Dasril, Dasriman. Ko paralu digalakkan di tangah masyarakat Kota Padang atau ditingkatkan, cen. Undi, berarti nyo mancaliak, mancaliak. Mancaliak denai tadi tu. Iyo, mancaliak. Ah, ko cek lah ya. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko Bang John. Bang John ko dari Sydney. Dari sia? Sydney. Oi, Sydney. Ndak lah, bayo. Weh. Jan salah. Itu mangkonyo. Astagfirullahalazim. Selanjutnyo, ado pulo dari Maidalena. Pantai Carocok Painan hadir. Oh, Maidalena. Ndak babayo. Sampai lo ka Pantai Carocok. Ah, tu ado cek lai. Oh, sato ciek dah buliah. Iko ado lo Isman Nasution. Eh, merdu banget suaranya, cie, cie. Suara sia ko lah. Tak sia ko lah. Suara sia tadi. Iyo. Soalnyo, yang manyanyi lah banyak tadi. Iyo. Ado Awangnyo, ado Rika Risela. Iyo. Atu ado Epi Samsi. Ado. Ah, suara sia nan merdu bana. Sia nan merdu ko. Sosok ko. Ndak ado suara. Ah, tu, nio danga, nio tahu Nepi jalai. Ah, jalai tu. Ado pulo Nefrida Walni, Padang TV selalu di hati, acaranyo mantap. Deh, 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 deh. Ndak bayo. Yo, sabana e. Acara awak ko memang banyak peminatnyo. Ayo, sabana e. Nah, sabana e ko, ha. Beko kalau Entin mangecek mantap tu, tapuak tangan ko. Iyo tu lah, tapuak tangan yo. Tadi batapuak tangan tadi doh. Iyo. Misalnyo aku ado lai Entin jalai beko, kalau ndak tapuak tangan, awas yo. Banyak mah. Ado pulo dari Apriril. Agiah Una, Bintan hadir. Bintan. Ah, Bintan. Iyo, Bintan hadir. Berarti Ontin. Ontin, berarti gambar ko lah jaleh kini. Alah janiah. Karena Padang TV ko lah beralih ke TV digital. Oh. Gambarnyo labiah janiah, suaronyo labiah rancak. Undi. Berarti bak kecek apo dulu? Ah, tu, apo namonyo tu? Ah, kecek ya. Ah, kalau Nepi tampil di TV tu, ah, jerawek-jerawek tu ndak nampak lai doh, kato yo. Ndak nampak lai doh. Iko kan asli ndak ado bajerawek Nepi doh mah. Ah, itu kato e. Oh, kato e. Aku ado lo cek lai ah. Buliah ikuik tu, kecek. Buliah lah nyo. Buliah. Pokoknyo di malam bagurau ko, siapo sajo nan akan tampil buliah. Buliah sae. Buliah bana. Buliah sae, sia sae. Baiak nan punyo grup, nan punyo sanggar, nan punyo solo song, nan punyo grup solo, ah, buliah siko ko. Ah, tu urang tu tanyo-tanyo, Tin. Hah? Ah, ka sia denai mangecek, kecek. Ah, ka sia nan hubungi sajo Ontin atau Eyang atau kru-kru nan sadang batugas. Oh, gitu. Ah, itu. Aku ado lo cek lai ya, ko dari sia, ko lah cek lai ko, ha. Ado pulo Azwir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat menghibur malam minggu ko. Semangat Padang TV. Salam untuk Dawang, cek nyo. Deh, ya Allah. Hai, salam lo ka Dawang. Pokoknyo kalau enti manyabuik, tapuak tangan sakareh-karehnyo. Deh, ya lah. Asa mangecek. Asa mangecek, tapuak tangan. Tapuak tangan. Iyo, tapuak tangan. Ai, ko ado pulo dari Uda Akmal Puat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padang TV selalu di hati. Yang di hati ado di Padang TV. Eh, sia kini ko. Eh, ko batigo ko mah. Aduh, adong. Oh, deh, deh, deh. Ndak, biarlah nan sabalah situ. Raso-raso maratuih rasonyo. Eh, amak balo ko. Amak ko batigo siko ko, amak. Ndak, biarlah nan baju itam lah. Deh, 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 deh. Nan baju itam lah. Amak manyarah sakali. Amak tu salah. Iyo. Amak nak buliah. buliah. Ndak buliah itu doh, Mak. Jan lah tak gitu, Mak. Ah, tu ado lah jalan nak Reza Nofriadi. Ahai, suai bana. Wayo, ya Allah. Kalua kato ya. Yo, kalua. Ahai. Ah, lagunyo ciek Uni, Rambayan Taduang keceknyo. Beko Nepi duet samo Bang Zon Tatimura. Di, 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 di. Oh iyo, Rambayan Taduang, ya. Rambayan Taduang, acok-acok buah makan rambai jo kapunduang. Ah, ko ado dulu pulo dari dunsanak kito, Agam Putra, request lagu ciek tarian Dindin Bak Dindin, Mak, cek. Oi, Dindin Bak Dindin. Iya, Dindin Bak Dindin, Mak. Itu tari nan barasal dari daerah Pariaman. Iya. Ha, ko ado lo Agam Putra lo baliak tak tontong kalamai jaguang. Sia nyabuik tak tontong kalamai jaguang tadi? Dak ado ngecek-ngecek. Oh, kami dak ado nyabuik doh. Ih, sia Rika Zella tadi nyabuik mah. Iyo, tak tontong. Iyo, Rika Zella tadi tak tontong kalamai jaguang je. Ah. Cuma lah itu. Ah, ado tambuah ciek keceknyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ontin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantul. Atu ado Isup, Saipul. Amak kasadonyo jadi cogok mancogok, urang Bukik hadir. Ado pulo Uda Yusuf. Assalamualaikum Uda Uni, Amak. Iyo, waalaikumsalam. Singi Muaro Labuh hadir. Iyo, mantul. Iyo, bana, iyo. Berarti lah meluas. Iyo. Lah melebar. Ah, Singapura hadir. Oh, karena, Singapura. Iya, karena Padang TV ko kan lah bisa disaksikan di live streaming dan ini kan lah beralih lo ke TV digital. Jadi jangkauannya tu lah sampai ke Sydney, insya Allah. Alhamdulillah. Iya, ya. Insya Allah. Ya, jadi kalau dunsanak-dunsanak awak nan nio tampil di siko, apopun kepandaian-kepandaian dunsanak, dabuih pun bisa ditampilkan siko. Bisa. Dabuih? Iyo, dabuih. Urang-urang nan tahan-tahan, oh, pisau tajam tu, ha. Pisau. Iyo, dah. Deh, ndak usah lah itu. Dabuih, dabuih. Dabuih tu beda tu. Ndak usah lah, ditiru dah anak beko. Iyo, dabuih, namo itu dabuih. Kalau dabus tu beda tu. Ya, kalau debus mah beda. Nyo dabuih. Dabuih. Iyo, dabuih tu, dabuih tu dabus. Iya, indak, bukan. Bukan debus. Hah? Dabuih. Ado urang bacakak nan ketek den dabuih kapalo ah. Oh, dak, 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 itu doh. Den dambun. Ah, den dambun. Den dambun. Den dambun tu den dambun. Den dambun aku, ha. Oh, ya kan? Ah, sudah tu tangan tu balatak di balakang tu. Oh, tangan balakang. Supaya ndak didambun. Oh, kan dambun ya. Habis tu lo istilahnyo dulu. Oke lah, Nepi. Terima kasih banyak, Nepi. Makasih, Ontin. Kasih aku dia lah, Ontin. Iya, kasihlah ka Bang Elvin dulu. Oh, iya. Silakan, Abang. Makasih, Ontin. Ya, nanti dulu, nanti dulu kita panggil lagi nan lain, tapi gilirkan saja ya. Oke, makasih, Ontin. Ah, Mak. Oi. Nah, dunsanak-dunsanak, kini ko awak ni berbincang-bincang manjo dulu samo pemilik sanggar dari Dagang Saiyo ko. Kito panggia Buya Rimbun Pamenan. Eh, Buya Rambun Rambun. Ya, silakan Buya, kemari dulu. Silakan, Buya. Iya. Ha, tu ha, di anu dulu, di wawancara saketek dulu. Silakan duduk sini dulu, Buya. Iya. Ah, tu ha. Aduh, onde. Ya. Selamat malam, Buya. Selamat malam. Iya. Lah iduik mah, Buya? Lah iduik mah? Iya, jan cameh, Buya. Iya, Buya pimpinan Dagang Saiyo. Iyo. Iyo, lah bara lamo berdirinyo Sanggar Tari Sasaran Silek Dagang Saiyo ko, Buya? Kalau badirinyo lah lamo mah. Tapi pernah vakum kan. Iyo. Ah, bangkik baliak di tahun 2000-an. Dek a vakum tu, Buya? Yang baraja dulu tu lah lamo pai, ado nan pai marantau, ado nan pai ka Jawa, ado nan pai ka Medan. Oh, baitu. Lah, ado kasibukannyo masiang-masiang lah. Oh, takah itu. Nah, Buya, baa kalau Buya mananggapi, ado dagang, lah sasek, wah, kan. Baa tanggapan Buya tentang Malam Bagurau ko? Rancak bana. Rancak, ya? Ya, positif kan. Iya. Jadi bagi remaja-remaja pada tak menentu arah di malam minggu, lebih baik datang ke Ke Padang TV. Padang TV. Andeh. Ada hiburan di Padang TV, kan. Iyo. Ngomong-ngomong, apo sajo nan dilatih di tampek Buya tu, selain silek? Selain silek, ado lo tari, dan ado lo untuk diajarkan untuk menyelenggarakan jenazah. Hah? Untuk menyelenggarakan jenazah itu juga diajarkan kepada anak-anak dagang saiyo. Oh, amak lah batanyo, Mak. Iyo, amak batanyo, Mak. Maksudnyo, menyelenggarakan jenazah ko kan umpamonyo dari komplek A, ado yang maningga. Iyo. Sementaro di situ tu ndak ado yang berani ikuik memandikan. Iyo. Alasannyo mereka takut ndak sempurna, ndak iko. Kadang ado malah di suatu komplek gitu memang mamintakan ka komplek lain untuk urang memandikan karena ndak bisa. Karena memandikan jenazah itu bukanlah perkara mudah. Iya, butuh keberanian nan Keberanian. Kebetulan, alhamdulillah, itu mendiang Bu In, itu kebetulan Mak ikut memandikan. Itu memang kita membayangkan di saat kita memandikan jenazah, berarti bantuak ko lo lah ambo bisuak. Awak bisuak, ya. Gitu. Jadi, dengan seringnya kita ikut memandikan, ziarah, insya Allah itu akan lebih kita untuk mengingat akan kematian. Mengingat akan kematian. Oh, baitu ya. Jadi, semakin awak dakek-dakek jo jenazah, awak semakin sadar, awak takuik, Wak, ya? Iya. Iya, ya, itu. Iya. Seperti itu. Selain mamandian, mapuan jenazah, apo lai, Bu, ya? Itu ado juo masalah tentang adat Minangkabau kan. Oh, adat Minangkabau. Tatah pititih. Oh, batatah pititih. Ado lo, Bu, ado. Ya? Ya. Oh, lengkap. Niniak mamak gadang basa batuah, bapucuak nan sabana bulek, baurek nan sabana tunggang, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabek, babungo rimbun dek adat mambuahkan kato nan bana. Manyo niniak mamak, mamak adat, mamak pusako, simpang balahan karetan kudungan. Di ateh siuk basisi, di bawah laman nan salalu. Padang nan barumpuak, kampuang nan bajerong, dusun banagari, anak nan babapak, bako dinamokan. Ondeh, itu yang diajarkan tu? Ya, untuk anak-anak kito nan agak dewasa, tu diajarkan taunyo nanti sopan jo santun. Jadi, kato urang Minang mah, kato nan ampek. Oh, ado kato malereang, kato manaki, kato manurun, dan kato mandata. Ondeh, jadilah. Awak tahan dulu, Bu, ya. Kini nampak-nampaknyo kita saksikan kembali ya penampilan dari sanak-sanak awak ya. Mak, kamari lalu, Mak, ah. Iyo, awak dek taragak lo nak mangecek jo Buya ko, nak lamo ko, lah suruah lo ka mano. Iyo, indak. Kalau awak buliah awak mangecek. Penyanyi kito ko, lai tahu, Mak? Dari India, dari Japang, dari Turki, dari Medan, dari Pematang Siantar. Sambuah penyanyi wak lai, Mak. Jan sedih, Mak, lai. Bukan sedih, Mak tu. Amak takuik dek banyak nak ka Mak tanyo. Kok lin alun ka pulang Buya tu lai tu? Alun, Buya ko duduak sampai awak salasai. Sampai awak salasai nyo mangawanan kito beko. Penyanyi-penyanyi awak dari Turki, dari Lebanon, adoh. Wow, lai jaleh. Dari Lebanon, dari Turki. Iya. Iya, dari Lebanon, dari India. Nan kini ko penyanyi dari India. Kalau ndak salah, inyo sadang pimpinan lo. Pimpinan dari anu, namo tu ah? Pimpinan. Dari akun YouTube. Langsung saja kita minta Bang Elvin Ingka. Nah, Terima kasih, Antin. Penyanyi dari India. Iya. Iyo, tarangah doh tadi ado dari Lebanon, kan, sia ado. Iyo, dari Lebanon ado, tanang se lah. Benyo surprise se bekonyo. Ya, surprise se bekonyo. Kalau Uda dari India? Iyo, namonyo deh, saparo India, saparo Bukittinggi. Oh, saparo Bukittinggi. Kalau buliah, Mak, batanyo pesawat jam bara landing tadi? Jam bara tadi dia? Siang tadi ni. Oh, siang. Tapi lah ngalewa lo dulu. Oh, malewa-lewa lo dulu. Oh, malewa. Yo, tantulah yo. Urang kalau ka Padang ko mah, Mak, nyo ndak untuak ka tujuan jo dulu lansuang doh. Nyo nio baputa-puta, karena tampek wisata di Padang ko ndak ciek doh. Iyo, banyak, banyak, Mak. Oh, tambah-tambah lo kini tu nan jauah tu nah. Namo Ontin? Marawa. Ah, Marawa. Marawa. Iyo. Alah, pai ka Ontin ka situ. Yo, Marawa di Alek Gadang, acok. Marawa itu ulun lai. Ayo, ndak talok di amak doh, Tin. Iyo. Maha, ndak talok di amak doh. Tapi paralu juo luruihan, Tin. Iyo. Marawa tu sabana ndak maha doh. Iyo, ndak maha doh. Cuman mambayia tu kan harus booking 150 tu. Iyo. Tarang ado wak kan. Itu tamasuak makan sabana. Iyo. Ha, tamasuak makan sabana. Iyo, sebenarnya sih. Jadi urang banyak ado lo nan mangecat ka mak. Yang masuaknyo 100. Ya. Nan ngenek-ngenek 50. Bukan, itu di dalam lain lo, ceknyo. Bukan. Itu deposit. Ndak, ndak, Mak. Deposit. Itu deposit. Oh, deposit. Lah, lah. Yolah, beko nanti, setelah makan awak diperetongan nanti. Iya. Kan. Bara kalau Banyak yang awak makan tu kurang manambah lah awak gitu. Iya, itu mangkonyo. Itu tu samo jo anu awak tu mah, tabungan dulu. Beko seandainyo beko sudah awak masuk bafoto-foto anda, se sinan makan dak jadi doh. Ah, tu, apolagi awak, muda awak ko. Bakodak-kodak se awak di situ. Bakodak-kodak. Hebat sistem manajemen tu, Mak. Iyo. Beko, iyo, batua kecek Untin tadi, beko lah masuak, beko lah puta-puta se, kok ndak jadi makan dah kan. Jadi awak makan doh. Ah, tu manga lai, awak urang lah puta-puta tu mangango se. Mangango se lah. Ah, itu. Jadi ngomong lagu abang apo kini tu, Bang? Ah, nyo ado duo, Mak Untin. Apo tu? Lagu Egois Tapi Cinta, itu ndak awak nan buek tu lah. Itu penciptanyo Doni Sakire. Siapo? Kalau Doni Sakire. Doni Sakire. Ah, Doni Sakire ko adalah seorang pengamen lah. Ah, seorang pengamen di Minas, Minas Bypass. Iya. Ah, jadi awalnyo lagu tu awak bawokan, setelah awak caliak kan, awaknyo telepon. Karano masalahnyo kalau di akun YouTube ko kan untuang-untuangan, Tin. Iya, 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 iya. Ndak manjadi tolak ukur lo, oh, si anu ko ndak rancak manyanyi, ndak pandai manyanyi. Ah, kalau ndak, nyo akunnyo kalau rancak akunnyo tu naiaknyo gitu kan. Kalau Ubek Kurok tahu ndak, Bang Epin? Hah? Lagu Ubek Kurok. Lagu. Ah, tun, tun. Ah, iyo, tahu ndak lagu Ubek Kurok? Ah, bagi masyarakat pemirsa tahu ndak lagu Ubek Kurok? Kalau ndak tahu Ubek Kurok, searching sajolah lagu Ubek Kurok ya. Siakan lagu. Ah, lagu nan kaduo itu Ramuak Ati tu mamang awak nan buek tu, Ramuak Ati Karano Raso. Ramuak Hati. Ramuak hati denai ramuak itu. Hah? Ontin lah kama, lupa. Ah, jadi nak manga tuju Ontin kini ko. Oh, Ramuak Ati tu egois. Itulah raso-raso kasero lo, egois ko raso eh, kan gitu. Nak, Mak? Kalau egois samo lo ya Rika Zella nyo lagu Indonesia mah. Ya, nak gai doh. Mau egois, mau. Jadi kontin, kebetulan acara Kucikak Lebaran ya, kapatang. Bukan. Oh, iko Malam Bagurau. Ndak, kapatang. Oh, kapatang. Itu ado karya awak dibawakan oleh Awang Sikumbang. Iya. Yang berjudul Cinto Dihadang Janji Maulak. Ah, itu karya awak. Apa Cinto Dihadang? Cinto Dihadang Janji Maulak judulnyo. Oi, sudah penasaran lo awak jadi nak, ah. Iya. Ah, tapi nan kaduo beko, kalau Awang diberi kesempatan manyanyi itu Gamang Marindo Kasih judulnyo. Iya. Itu awak je buek. Insya Allah. Insya Allah ka kito danga. Jadi di akun tu, Ontin, ado duo versi, lagu slow rock jo lagu Minang. Jadi yang banyak tu lagu slow rock sebetulnya. Oh, slow rock sudah. Tapi slow rock tu penyanyi ndak awak tu. Sia tu? Itu anak-anak. Rika Zella. Ah, Rika Zella alun lah. Anak mudo-mudo istilahnyo yang punyo bakat lah istilahnyo gitu. Kalau mode Ontin ko lai cocok lagu slow rock. Ah, kalau Ontin ko cocok. Cocok-cocokan biaso Ontin. Iyo, cocok, aman tu, masuak sen lah, masuak sen lah, puruak sen lah. Iyo, puruak ndak gai doh. Iyo, iyo, iyo. Oh, dipuruak, emangnyo masuak karuang dipuruakan. Iyo, puruak sen lah, masuak sen ka YouTube tu. Oh, bek tu. Iyo. Iyo, kalau masuak Ontin ka YouTube tu, amak masuak, masuak lo. Iyo, kalau di Anak itu biar dia amak jo Ontin ke lah dimasuakan, masuak. Ah, iya. Oke lah, dunsanak, kito saksikan sajo penampilan dari Bang Elvin Inka di Malam Bagurau, Bagurau Kito Samalam Ko. Rindu, sepi, sendiri, resah di hati tanpamu. Cinta ini akankah bersatu seperti dulu? Mungkin kau bisa tersenyum. Ku tahu hatimu menangis. Berat rasa di hati. Lupakan kisah cinta ini. Ku tahu Haruskah ku pergi meninggalkan dirimu, kau yang punya cinta, aku yang punya hati. Jangan hanya karena egois sesaat, kita bertengkar dan ingin berpisah. Cobalah kita tanya sama hatimu, akankah kau siap kehilangan diriku? Jujur, aku juga tak mampu bila jauh dan berpisah denganmu. Rindu temani sedihku, sama seperti kau rasa. Menangis sendiri dalam sepi. Ku tahu engkau juga merasakan rindu di hati membuatmu terluka. Menangis sendiri dalam sepi. Haruskah ku pergi meninggalkan dirimu, kau yang punya cinta, aku yang punya hati. Jangan hanya karena egois sesaat, kita bertengkar dan ingin berpisah. Cobalah kita tanya sama hatimu, akankah kau siap kehilangan diriku? Jujur, aku juga tak mampu bila jauh dan berpisah denganmu. Haruskah ku pergi meninggalkan dirimu, kau yang punya cinta, aku yang punya hati. Jangan hanya karena egois sesaat, kita bertengkar dan ingin berpisah. Cobalah kita tanya sama hatimu, akankah kau siap kehilangan diriku? Jujur, aku juga tak mampu bila jauh. Yeh, deh. Oke. Padiah suaro abang ko, ya? Iya. Padiah bana ko ah. Iyo, iyo, takah itu urang, iyo, padi lo raso ditembak kajai lai. Iyo, sabana tu. Sabana mah. Iyo, cocok masuk kalau model Ontin ko, ragu wak masuk dalam YouTube tu. Tapi ni kalau sabananyo, Tin. Ah, tu. Kalau awak sebagai pencipta ko rancak lo lagu awak dibawoan urang gitu kan. Oh, supayo matauan ado rasaki urang ko bagantuang lo ka awak bagai kan, atau rasaki awak bagantuang ka urang bagai kan. Iyo, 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 tu. Tahu-tahunyo YouTube ko view naiak langsuang kan. Kalau Ontin, awak lai buliah mambawa lagu tu? Ah, ndak baa doh kalau Ontin, tapi lah kecek Ontin tadi mah. Ndak baa doh Ontin. Hah? Apa paralu Ontin baduo samo amak nyanyi? Samo amak baduo. Ade, ade. Iyo, Bang Elvin. Apo namo YouTube Bang Elvin? YouTube ambo namonyo Elvin Inka. Elvin Inka. Inka, Inka. IG-nyo? Pakai H mah, ndak Inka doh, Ontin. Iyo, sabuik cek. INKHA, Elvin Inka. Ah, betul. N? Elvin INKHA, Inka. Oh, Inka ya. Inka. Inka. Ya. Berarti kalau Inka, beko baradiak kakak lo samo si apo, Inka Christy? Ndak. Yeni Inka kan ado lo mah. Oh, ado lo Yeni Inka. Inka Christy lo samo-samo sanak lo tu. Ya, sanak-sanak apo? Sanak jauah, ya? Sanak jauah. Sanak jauah. Iyo, itu lagu tu ciptaan abang surang tu, bah, tu? Ah, kalau lagu sontak kan ndak. Oh, ndak. Siapa nyipta tadi tu? Tu Doni Sakiri namonyo. Oh, lah bara lamo abang mahafal lagu tu? Kalau mahafal tu sabanta, Din. Kalau suko lagu tu sabanta se mahafal. Hah? Kok indak, kalau Ontin payah lagu nan suko. Mahafal lagu tu satangah jam kalau ndak salah. Eleh, mande. Baa kok dek Ontin payah, ambo satahun gai mahafal ciek lagu. Iyo, satahun mahafal ciek lagu. Atu mangko ndak masuk-masuk. Jadi sabananyo, Tin, kalau banyanyi tu mungkin, kalau urang tu, namonyo tu ya, kalau yang suko, paralu disukoi lagu dulu. Iya. Batua, kalua feel. Penghayatan. Jadi, diapal lah lagu tu. Kok indak, kadang-kadang urang kan ado. Model kini ko langsuang se ka studio kan. Beko caliak teks. Iyo. Bisa mah. Ndak ado masuk deh. Ndak dapek raso doh. Ndak dapek raso. Indak, iko tadi dek mandanga lagu Bang Inka tu mah, Bang Awang tu tasanda, tasanda nyo, amuah takalok nyo, tasanda tu ah. Dek mandanga lagu tadi tu mah. Nyo mamikiakan lagu apo beko mantin, Kembang Merindo Kasihan. Oh, itu nan ka dipikianyo tu. Ado ndak Bang Awang ka manitip salam spesial ya, dari urang jauah, gai? Ini ko ado dunsanak kito ko, Bang Awang, Bang Elvin, ah. Dari Papua. Ringgo dari Papua. Iya. Ado Sandri, Fariski, lah mantap. Ado pulo Ringgo Chan selalu, sukses untuk Padang TV. Damas Raya hadir, Uni request lagu Cik Bugih Lamo. Kalau dunsanak-dunsanak atau penonton-penonton nan di lua-lua sana, nio request lagu, bisa dinyanyian samo bintang tamu awak. Jadi iko, Tin. Bagi dunsanak-dunsanak yang tadi ko, iya, ko potong sikit Cik Untin dulu. Yang lah mancaliak, apo, acara bagurau, ya. Malam Bagurau. Itu tiok hari sia tu, Tin? Satiok hari malam Minggu. Satiok malam Minggu. Jadi bagi dunsanak-dunsanak awak yang di jauah, dari apo, dari Papua, dari Kalimantan, dari ma bagai kan. Iya. Tetap standby di channelnyo Padang TV. Padang TV. Iya. Jam Pokoknyo jam 8 kita sudah live. Ya, paling lambek jam setengah 9. Ya. Ya. Ko ado pulo acara ko, Bang. Mantap mah. Ya, baco ya, Bang. Dari Nefrida Walni ko sia tu? Salam-salam untuk Ontin, Amak Lydia, jo bintang tamu dan seluruh kru Padang TV yang bertugas di mana, dari Mama Tasha, Padang TV, Mama Tasha. Dari Mama Tasha. Halo, Mama Tasha. Iyo, ado pulo dari dunsanak kito, dari Damas Raya. Damas Raya. Iyo tu. Yo, alhamdulillah ya, Pekanbaru yang selalu hadir, Padang TV makin jaya. Sanang bana kalau mancaliak acara Padang TV ko. Nah, itu. Berarti, lah langsuang nyo follow tu mah, anu, apo? Jadi mungkin iko lah makasih, mah, sanang bana tu tatangkok doh sakali mah. Mungkin nyo perantau awak dari Padang ka sinan mungkin. Iyo. Jadi lah begitu lapeh rindunyo. Iyo. Lapeh rindu. Tadi dari pagi tadi lah itu kan kecek mah. Jadi perantau-perantau nan di luar nagari tu kan mancaliak awak ko sanang atinyo. Dengan adonyo acara Malam Bagurau ko, ya taubek lah rindu tadi kan, jadi sanang atinyo gitu. Kalau Bang Elvin sendiri memaknai Malam Bagurau ko baa? Iyo, kalau mamaknai Malam Bagurau ko, iko harus dipertahankan dari acara ko ni, Ontin. Karena nyo spesial khusus malam Minggu masalahnyo. Iyo. Malam Minggu. Iyo. Jadi, makasuiknyo bagi perantau-perantau awak itu kan, habisnyo jalan-jalan siang, kan, ko malamnyo kan standby bersama keluarga. Hanyo bisa menyaksikan acara Malam Bagurau ko. Jadi lapeh rindunyo ka kampuang halamannyo gitu. Iyo, iyo, lapeh. Jadi ko harus tetap dipertahankan. Oh, harus ya, takah itu ya. Iyo, ado ndak pesannyo untuk dunsanak-dunsanak awak yang menyaksikan atau penonton-penonton nan nio tampil? Ya, bagi-bagi penonton yang nio tampil, silakan datang ke Padang TV. Silakan hubungi siapa? Ontin ya. Iya. Ontin samo Bang Awang, oke. Hah? Bang Awang buliah. Bang Awang buliah aja. Iyo, hubungi Bang Awang. Awang Sikumbang ya? Iya, Awang Sikumbang. SPD ya? Iya, iya. Iya, Bang. Oh, jadi Bang Awang Sikumbang ko Bang, jadi, SPD tu, Bang? SPD, jadi dulu tu Ontin, awak SPD ko sarjana lo, hebat nyanyi mah, sarjana nyanyi mah. Rupo indak, Ontin. Sikumbang Padang. Sikumbang Padang arti, atau sagalo pandai, sagalo pandai. Ndak, sangko Ontin ko Bang Awang ko guru. Dek, Bang Awang ko dek guru mah, jadi ayo, samo ado, Ontin. Iyo, kiro guru lo, sarjana pendidikan, kecil. Oke lah, jadilah, terima kasih, Bang Inka. Sama-sama. Siap-siap dengan lagu kaduonyo beko ya. Insyaallah nanti. Oke, silakan kembali. Iya, dibawa, dikasih ke Bang Zon Tatimura. Nah, dunsanak-dunsanak yang di rumah masih basamo Ontin dan bintang tamu dan juga ada Buya Rambun Pamenan. Ah, Mak, jika kau mangecek, ngecek lah ko yo. Ah, kini ko Amak nio batanyo lo ka Buya. Ah, kiro-kiro yang dari umua, yang umua bara murid yang paliang ketek yang baraja, yang sampai yang paliang tinggi gitu? 8 tahun. 8 tahun. Paliang ketek. Yang paliang gadang sekitar 55 tahun. 55. Alai bisa yo 55 tu diaja lai tu? Bisa. Oh, bisa. Ah, gitu. Ah, nan kaduo, nan ketek-ketek, ado ndak istilahnyo semacam jenjang atau naik kelas, ko baraja sekian bulan atau setahun, kelasnyo iko, beko baraja lo 6 bulan naik, kelasnyo iko, ado ndak istilahnyo kelas, kalau di karate ko ado sabuknyo ikonyo gitu. Ah, kalau di perguruan Buya baa kiro? Ado, Mak. Bab nan ketek-ketek tu diajarkan dasar-dasar. Oh, dasar-dasar. Nah, nan agak dewasa tu lah, tu tingkatnyo ado main pisau gitu, Mak. Oh, main pisau? Iyo, silek pisau. Oh, silek pisau tu langsung pisau yang asli atau pisau dari kayu dulu? Dari basi, Mak. Ah, dari basi? Dari basi. Pembuatan dari stainless kan. Model pisau, tapi ndak tajam bana. Oh, ndak tajam. Tapi kalau tu salamo ko lai ndak ado nan kanai dek nyo baru itu pakai pisau gitu. Alhamdulillah, lai ndak ado, Mak. Alhamdulillah. Ha, jadi Ontin lah siap-siap untuk ka baraja. Sampai umua 55 masih bisa, kalau Amak ndak bisa lai doh, Ontin. Itu lo di dagang seyo kami, Mak. Waktu baru baraja harus berdoa dulu. Oh, berdoa dulu. Ado limo macam nan harus diterapkan kepada anak-anak. Yang pertamo Al-Fatihah, Ayat Kursi, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu binnas. Ondeh. Nah, itu harus hafal dan anak tu, Mak. Jadi, Ontin kalau ka masuak, Indak. Anak limo tu dulu. Bukan, Ontin sapanjang jalan, hanyo itu nan Ontin hafal. Alhamdulillah. Sapanjang jalan. Sapanjang jalan. Insya Allah, kalau berkendaraan Ontin itu nan Ontin baco. Ah, berarti Ontin lah tahan pisau tu, ya? Hah? Insya Allah terhindar. Oh, insya Allah. Berarti, kalau dipaku Ontin ko, kebal ko, Mamak. Kebal. Ontin lah baco itu tadi. Oh, lah baco itu Ontin tadi. Ah, jadi bisa kebal tu senjata. Cek lah, Buya. Lah ado ndak kiro-kiro dari asuhan Buya, ko yang lah ikut event atau lomba gitu? Patang ko ado nan ikut, ya, di apo, Prokot, di Kota Padang. Ado ikut, turun baranam urang. Satu dapek, apo, Mak, nomor 3, Mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Dapek Mudah-mudahan perunggu, event selanjutnya ndak nomor 3 lai, nomor 1 lai. Ah, iya. Alhamdulillah. Iya, ya, takah itu, Wak Mak, ah. Bisuak ko, kalau Ontin lah bagabuang di sasara silek, dagang sayua ko mah, insya Allah juara 1. Insya Allah. Insya Allah. Ya, itu. Ya kan? Nyo kalau Ontin ko biko lo mah, Buya. Nyo kalau nak baraja di sanggar, nyo nak langsung mambaok carano. Iyo. Ah, kok masuak ka paguruan silat, nyo lah langsung lo ka macik pisau. Iyo. Ah, mudah-mudahan, Buya dengan bersenang hati menerima Ontin sebagai murid. Iyo. Ndak, kalau Ontin memang iyo takah itu, Buya. Kalau Ontin baraja manari, bialah Ontin tukang pacik carano seh. Ah, Ontin gitu, bialah tukang pacik carano ndak gai doh. Lai ndak baa tu, Buya? Ndak baa doh. Ah, ndak baa dek Buya, dek Buya. Ndak baa dek Buya doh. Buya doh, ndak baa tu doh. Aman ya, Buya, ya? Aman. Aman. Iya, iya, itu. Ndak ngantuak, Buya? Ndak lah, ngantuak dah. Ah, jadilah, Mak. Ai. Wak pai ka ungku lah. Ya, agak-agak apo sikit lah, agak-agak kurang-kurang apo tu eh. Amak lah mulai mangantuak tu ah. Ndak mangantuak lah, soal tadi amak pai bakuras lo tadi. Kama amak tadi? Ah? Amak ka balagu? Ka balagu, Mak? Iyo, ka balagu, Mak. Ado kebetulan tadi amak makan agak lamak di rumah urang baralek tadi. Ah, bareh Solok se lah. Nan murah-murah meh lah. Oh, balagu, Mak. Iyo, baduo se lah, Wak. Indak ah, Ontin nak nio lagu doh. Ayo, ado dunsanak nan request tadi. Bugih Lamo ceknyo. Itulah lupo-lupo ingek lo amak di kapalo amak ko. Iyo, nyo bintang tamu Rika Zella nan ka balaguan. Pokoknyo diminta kapado bintang tamu malaguan request dari sanak. Ah, tu, Bugih Lamo. Rika Zella nan ka malaguan Bugih Lamo ya, Bu. Ah, tu, ah. Iya, Rika Zella nan ka manyanyian lagu ibu di Pakanbaru. Rika Zella beko. Ah, iyo. Ah. Iyo, pokoknyo, Pado iko tu nomor tigo tu, ah, langsuang ka katigo tu. Ah, baa, pokok apa yo? Asik, Nepi. Ayo, Nepi. Kau kan dari dunsanak awak mah. Asik, Nepi. Asik. Asik. Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Tambah kilek kudo balang, urang Bukittinggi. Iyo, dari sanang, batombok jo jando lamo. Tatiok darah di dado, batombok jo jando lamo. Ado jando lamo juo, ado jando lamo. Iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Dari Padang ka Bukittinggi, kito bajalan ka Aia Tawa. Sampai di Lubuak Buayo kini, tibo di Padang TV. Kito bajalan dari Padang untuak manuju Padang TV. Mantap. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Hati-hati makan karupuak, makan karupuak di tangah pasa. Hati-hati babini gapuak, bini nan gapuak gadang sarawa. Hati-hati babini gapuak, bini gapuak gadang sarawa. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde lai, onde lai, onde lai. Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde-onde iyo, Bugih Lamo, mainkanlah Bugih Lamo tu. Onde iyo, Bugih Lamo. Dek, ah, kecek tadi tu, aduh, pantunnyo sakik ati mandanganyo. Iyo. Elok-elok makan karupuak. Nan karupuak di ma makan tadi? Elok-elok babini gapuak. Urang gapuak gadang sarawa. Deh. Indak, indak, Untin. Iyo, bana yo, Nepi. Indak, indak baitu doh, Untin. Indak, memang kenyataan tu. Untin mambali sarawa dari satu, mungko balakang. Piliah dek mamak nan katuju. Itu. Amak Lydia jo Ontin nan samo gadang. Awek tu, ku nan gapuak kan, eh. Iyo. Indak, indak tu fakta. Indak nangih, Ontin, Mak, Tin. Mak, nangih, Mak, nangih, Mak. Indak manarimo, weh. Manangih nyo rasai lah. Indak, kalau Ontin tu giko badannyo. Dia lah nak apo tu. Tapi nan nyo kecek tu, Mak, Ontin tu satiok mambali sarawa, Mak, ha, indak ado nan tamuek. Salalu tu yo sampik taruih se. Berarti tukang jaiknyo salah. Ah, baru kapatang tadi, kapatang bali sarawa lo, ciek nak. Duo buah lo, bari raso-raso ka tamuek lah, kadang bana, jawab, indak nyo sampik jo baru. Ah, tukang jaik salah, Mak. Ah, itu nan masalah kok lah. Ndak tukang jaik, ndak tukang jaik doh, tukang ukua nan salah. Tukang ukua, tukang ukua. Ah, dibueknyo pinggang Ontin ko 65, kironyo pinggang Ontin ko 70 ah. Oh. Atau sampik jadi, eh? Indak kan betis nyo. Hah? Beda tipis. Beda tipis. Ndak, ko Nepi ko pantunnyo tu mambayia urang se, masuak dalam sawah urang sakali. Ado tu, ha. Tapancang urang dalam sawah. Iyo. Langsuang panen urang langsuang mah. Saba, saba, saba. Iyo. Angah lai ko, Tin. Ayo, jadi lah, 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 manangih lah. Ayo, ayo. Silakan, Nepi. Makasih banyak, Nepi. Alhamdulillah. Jadi, makasih, Anti. Iyo. Kalau dunsanak-dunsanak dan para penonton yang ingin kirim-kirim salam, di siko buliah pulo. Nan ingin request lagu, buliah pulo. Karena bintang tamu kita siap manyanyikan lagu-lagu nan di-request, ya. Ontin, ya, oh. Berarti lah taubek taragak urang nan di rantau tadi tu, nak? Iyo, oh, lagu ado Bukit Lamo. Ado etek nan di Pekanbaru. Ah, tu dia tu kan memang batua punyo parantau Minang, tapi lah lamo di Pekanbaru. Ado pulo etek tu di Malaysia, di Johor, keceknyo. Ah, onyo karena parantau Minang pulo, keceknyo kan baitu. Ontin agak-agak susah baso Minang tu lah, eh. Karena Ontin lamo marantau. Oh, alah. Iya. Kama Ontin marantau? Ya, biasalah, ke LA. Oh, di LA. Iya. Oh, Lubuk Alung dan sekitarnya. Aduh, yo, ni mah mamacoran taruih, se ndak bisa maninggi, yo, wak dinyo deh, ha. Iyo. Nak aduh, nak saketek nak gaul, nak. Ah. Iyo, deh, raso-raso kayo. Ah, ndak baitu doh, Mak. Kini awak saksikan lo penampilan penyanyi awak berikut lah. Ado lo Pak Zon Tatimura. Pak Zon Tatimura. Pak Zon Patimura. Pak Zon Titamura. Titamura dari Japang. Iyo. Iyo asli urang Japang. Asli urang Japang. Iyo. Apak Singkarak, amak Payie Piaman. Oh. Assalamualaikum, Tin. Anata kara. Itu lagu tu. Anata kara karesinimu. Ndak ado, Tin. Urang mangecek Titamura. Kau madak ka situ. Titamura kecek kan? Iyo, Titamura. Titamura tu apo tu kecek urang Japang? Ndak tahunyo Titamura tu Tiku Tanjung Mutiara. Oh. Jadi ambo asal Tiku, ha. Oh, Tiku Tanjung Mutiara, sangko. Oh, Ontin. Berarti di kampuang Uda ko banyak bilih ko, Ontin. Batua. Tanjung Mutiara tu kan dakek Danau Singkarak. Ah, tanyolah dek Ontin kalau ndak picayo. Danau Singkarak jauahnyo ka Maninjau ka sinan tu, ka Maninjau. Ka Maninjau. Tanjung Mutiara dulu di situ jalan. Di Singkarak lai ado ko yang di Maninjau ko. Iyo, mangecek lah Apak dari tadi. Ko nak mangecek Apak dari tadi. Ambo tu Tanjung Mutiara di situ, nan obeh dah ko nyo. Namo lo ko batinju, waktu tu pentas ko mah, eh. Jadi dikecek nan tadi, di Tiku ni nah, curang. Di Tiku, Tiku je Tanjung Mutiara dulu tu ah. Ayalah, nyo lah dikeceknyo Tiku. Tiku tu Titamura. Titamura, Tiku Tanjung Mutiara. Ah, ba, manyimak amak nan salah apo, apo, apo. Jadi, ambo asalnyo dari Tiku, Mak. Oh, dari Tiku. Asal dari Tiku, putra Tiku. Putra Tiku, patuiklah ganteng. Putra. Ah, itu. Alhamdulillah. Iya, Mak tanyo lah lagunyo apo, Mak? Ah, kiro-kiro apo lagu kini tu? Ah, kini wak cubo maratok se lah. Oh, maratok. Maratok, maratok. Maratok di rantau tu. Jadi awak di rantau kan, tapi, Tapi Nepi ni lembok tisu nampak tadi dia minta tisu lu. Ndak itu doh, ambiak se embe. Ambiak embe. Ye. Jadi, dek karena kau bagi nan sulit-sulit aia kan, dapek iyo sembe, awak minta mandi isuak pagi. Oh, betul. Ya. Ayolah, silakan. Langsung saja kita saksikan penampilan dari Pak Zon Tita Mura dengan lagunyo Tangih di Rantau. Ondeh, mandeh sadiah lai. Oi mandeh, mano mandeh, oi mandeh kanduang. Alah lamo indak basuo. Lai taragak denai ka pulang. Pitih nan sayua jo apo ka manyubarang. Sakik manyeso ka diri ambo mah. Sadih bana lagunyo. Ndak sadih lai tu. Ndak nampak, ndak nampak balinang-linang aia mato Ontin nah. Itulah banyak aia kalua. Iyo. Iyo. Dah lah baraia mato ah. Awak di rantau tantu manangih-nangih. Ya, iyo. Sudah kan mande ado di kampuang. Oh. Tapi kini mande lah almarhum. Oh, lah ndak ado lai doh. Iya, sabananyo, Tin, kalau lagu Tangih di Rantau tu rato-rato sia nan malaguan tu, majulah, udah dulu. Iyo, rato-rato manangih tu. Ambo tu sadiah dunsanak eh. Jadi kalau dunsanak-dunsanak nio kirim salam di siko tampeknyo. Kalau dunsanak-dunsanak perantau-perantau Minang nan jauah, kalau pulang kampuang bisa pulo tampil di siko. Nah, Bang. Iyo, Tin, batua. Iyo. Jadi, apo arti lagu nan sabanta ko bagi Dazon Tati Murah? Tita Murah. Jadi, sabatuanyo taingek dulu waktu awak di rantau dulu kan. Jadi mande di kampuang gitu kan, awak paik-paik di rantau kan. Jadi, baa caronyo misalnyo awak ndak sampat tu pulang ka kampuang. Tu taingek-ingek, nangih Tin. Lah banyak aia mato. Iyo, Antin lah balinang-linang aia mato. Itu, Antin tu sadiah, Antin. Itulah, Antin, tadi yang baliak ka tadi, masalah namo ko, masalah namo Tita Murah tu. Iya. Jadi, Tita Murah itulah, karano kami tu asli urang Tiku, Tiku Tanjung Mutiara, makonyo namonyo sabatulnyo Erizon kan, tapi panggilannyo Zon. Jadi, Zon Tita Murah. Oh, Zon Tita Murah. Jadi, Tita Murah tu Tiku Kalau buliah Mak batanyo, berarti kalau anak-anak Uda pakai itu sadonyo di balakang namo? Oh, indak. Oh, indak. Ado mah tahu kok pakai itu lo sadonyo namo. Tapi kalau anak-anak ambo itu maambiak namo kakeknyo, kakeknyo kan pangulu hakim di Tiku tu. Oh, gitu. Pangulu hakim. Ambo kalau mamaknai, ndak ado doh batanyo jo ambo doh. Apo makna lagu Tangih di Rantau tu bagi Ontin, tanyo bagai lah. Karano Ontin lah sadiah, ha. Ayo, kalau Ontin baa, apo makna dari Tangih di Rantau, Tin? Kalau di Ontin sandiri mamaknai Tangih di Rantau ko, iyo tu takana samaso awak pai marantau, batah gadang pulang jo asuik. Kecek Bang Awang. Iyo, karena Oh, jadi iyo, jadi iyo, awak manyampaikan ungkapan kata dari tadi nan tarang ado, Mak, kan pai jo, ah? Pai jo tas gadang, pulang jo asoi. Berarti malaraik bana itu. Malaraik bana namo tu, mande, mande. Oh. Oh, gitu. Oh, berarti cadiak lo. Oh, lain lo. Awak bintang-bintang tamu nan jenius-jenius ko nan paralu awak pertahankan. Jadi, oh. Oh, iyo tu. Iyo, jadi nan di kantong asoi itu pitih, Ontin. Oh, pitih. Pitih. Indak baju doh, pitih. Indak baju doh. Pitih tu babungkah, ya. Di ateh kantong asoi tu, dibawa ka kantong asoi. Bialah ndak bapitih babungkah, salaki lai ado. Bialah ndak bapitih babungkah, salaki lai ado. Eh, ndak ado curhat doh. Oh, ya Allah lah, awak je lah kanai. Jadilah, ado ndak Dazon punyo YouTube atau Instagram? Ado. Ado YouTube, Zon Tita Murah. Zon Tita Murah. Itu ado karya-karya Dazon, ya? Oh, karya kebetulan alun ado doh, Tin. Ah, tu? Cuman kapatang tu awak manyanyian lagu dari, apo, pencipta lagu Odang tu, alam angkatan sampai nangko. Oh, Odang sapo tu? Odi Malik tu, mah ndak Odang tu. Odi Malik. Ini Madang sangko. Oh, penciptanyo Madang, ini Odang. Ya ilaha illallah. Oh, ya Allah. Ya Allah. Ndak sanggup dek Besti. Ayo kocak malam bakucang. Ndak, dek, lagunyo dek talampau sadiah tu lah, lah tabaliak-baliak dia namo tu, ka sudah lah. Ontin. Iyo, tu lah, Ontin tu sadiah gitu lah. Jadi, ndak, Dazon jan cameh tagak dari Ontin. Ontin lah basuntik nyo, aman nyo. Indak, lah basuntik, lah aman, lah aman, ndak doh lai doh. Nyo bisuak, Ontin nyo vaksin katigo lai. Ndak, vaksin katujuah. Ah, katujuah? Banyak bana, Tin. Iyo, urang vaksin tigo, awak tujuah. Bialah, beko seandainyo ado je. Luar biasa, ya. Iyo, luar biasa. Dilabihan. Inyo lah siap. Mental kuaik, mental baja. Wah. Jangan sedih. Iya. Oke lah, Dazon. Terima kasih, Dazon. Iya. Dadah. Sampai kembali lagi. Eh, ndak, bawa se. Agiah ka etek nan bakaruduang tah. Oh, iyo, Samsidar babaju kuruang, bakaruduang gitu. Mak. Ah, alah gue. Tak tontong kalamai jaguang, tagunda-gunda kacang buang basi. Aduh, nah, tu saba dulu yo, Tek, yo. Tu saba dulu, saba dulu. Alah panek mintuo binguang, sampai kini ndak dapek uni. Ndak dapek uni? Iyo. Walah. Iya. Ya, karano Ontin ko kan anak paling besar, jadi ndak ado uninyo doh. Iya, Ontin tu taragak punyo uni gitu. Apalagi seorang Ontin nan merantau gitu ya, susah, wak. Kalau perantau-perantau dari luar tu ya sedih gitu, guys. Baa, guys, Del, Jadi kini kadang lah, guys, lo lagi kini, kini lah pakai iko lagi. Paniang lo amak mancaliak, parangai banyak, sia nah kepandaian tu kini. Besti, kalau Besti diajak kamari tu Besti harus mengikuti perkembangan zaman, Besti. Oh. Iya. Iyo, oh, bahasa gaul. Betul. Awak harus mengikuti, Besti. Oh. Jadi, untuang milenial. Beko kalau Ontin lah mangecek, Besti. Ah, tambah mancalacia mi bibia ko malantiang-lantiang lai. Malantiang-lantiangnyo. Iya. Kalau malantiang kalua ko mak kumpuan beko. Iya, jan kumpuan. Oke lah, buat dunsanak-dunsanak kito nan masih menyaksikan di live Facebooknyo, terima kasih atas kehadirannya dan kami masih setia mangamanan dunsanak sekitar, mungkin ado sekitar 1 jam labiah lah, kurang lebih, ya. Labiah kurang. Iya, jadi kini masih banyak nan ka kita saksikan penampilan-penampilan dari dunsanak awak. Jadi sebelum kita saksikan kembali, dah jelas. Ah, tu. Ado adiak-adiak awak nan ka basilek. Ka basilek sakali lai. Iyo, iko nan gadang lai. Oh, nan gadang. Ah, jadi nak baa tu doh? Iyo. Manari, ado lah nari lai. Nak doh manari, ado sia manari lai. Ayo, alang, anu lai. Keceknyo tadi, kecek, ado pasan dari Serbia Selatan. Alang Marauk tu untuk penutup. Jadi penampilan kakak-kakak ko nan ka basilek lai. Ah, yo silakan kakak jalan dulu. Ayo, langsung saja kita saksikan kakak-kakak ko ka basilek, ah. Ya, silakan. Baku hampeh, baku tumpeh di ateh ko. Ndak jaleh dek awak. Nak kita imbau saja dulu. Jan sampai baku tumpeh lo nyo. Iyo, kalau urang Marauk ko model ko, tut, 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 gitu. Indak, iyo kalau baku tumpeh lo nyo beko, ambulan lo nan ka tibo di siko, jan baku tumpeh lo nyo. Ya, langsung sajalah adiak-adiak nan ka basilek, yo, bara urang, ampek urang, limo urang. Ciek, duo. Ya, ampek buliah, tujuah buliah. Ah. Ko tadi kan awak manyaksikan anak-anak nan basilek, nak. Kini ko urang gadang lai. Ah, ko nyo. Ondeh. Ah. Wak cameh, amak ko lah, Mak. Ontin, ko calon-calon panjago nagari ko. Yo, mak se lah. Ndak, ndak, takuik, Wak. Takuik maknyo. Iyo. Ndak dah. Ndak, ndak, itulah. Ndak dah. Nah, dunsanak di rumah. Ndak, kok kanai tarajang, wak, beko ancak lah manjauah lu. Iyo. Nah, dunsanak di rumah, mari kita saksikan penampilan adiak-adiak awak ko nan ka basilek tetap di Malam Bagurau, Bagurau Kito Samalam Ko. Bebas cemas. Aduah. Aduah. Aduah doang ya. Tagak siko dah. Awak bialah, ndak, ndak, awak takuik, wak. Wak takuik kanai simbek nak mangaha tu ko. Apolagi model awak ko, model cubadak masak jatuah. Iyo. Ayo, itu. Iyo. Mak, tanyolah, Mak. Ah, tanyolah, Cek Lu. Iyo, tanyolah lu. Ah, alah bara lamonyo anak Amak baraja? Lebih kurang 3 tahun. 3 tahun. 3 tahun. Ah, nah, sebelah situ tu, tanyo Entin, alah bara? Dah, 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 dah. Siko lah, siko dah. Sia namo dah? Muhammad Yunus. Muhammad Yunus. Berarti anak dari S Yunus. Ndak, penyanyi dangdut tu ah. Bantuak-bantuak mirip. Iyo. Bara lamo latihan silek takiko ko? Lebih kurang 3 tahun. 3 tahun. Bisa maaja etek? Lai dak. Lai. Lai. Iyo, kalau etek jan sampai takah itu tadi nak. Takuik etek dinyo. Untuak etek pandarah sirok. Iyo, etek kalau sakik jantuang, lah baraja lo basilek lai ndak sakik jantuang? Ndak. Ndak. Awak pandarah sirok saketek. Oh, pandarah. Iyo, patekanyo jantuang ndak doh, pandarahnyo. Oh, panaik darah. Oh, panaik darah. Iyo. Musuah ko pantang dielokkan, tibonyo ditunggu, gitu. Oh, gitu. Deh, ya kan? Ah, jan dikandak lo. Ndak, kalau musuah, istilahnyo kan urang-urang guru silek tu kan itu, musuah pantang dielekan. Apo namo? Pantang dielakan, kok tibo diadang. Oh, kan gitu. Oh, tibo diadang. Ah, oh, tu nyo. Santiang, santiang. Alah, masih sekolah? Masih. Kelas bara? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Ah, kelas nan iko? Samo. Dek, sangko lah kadang tadi abang-abang tadi tu. Kelas 2 SMA. Comel awak. Kelas 2 SMA. SMA ma? Batang Kabuang. Oh, pesantren. Oh, pesantren Batang Kabuang. Berarti nyo ko seorang pesilat, juga seorang, lah barajus nan apa? Belum. Limo juz. Satu juz, duo juz. Satangah juz, Bro. Satangah juz. Iya, satangah juz, Bro. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyait. Ah, nyo pelajarannyo ko ndak, bukan sumbarang kitab, Mak. Kitabnyo warna kuniang. Ah, leh, leh. Oh, kitabnyo kuniang. Iyo, nyo kitab nan dipelajari tu kitabnyo kitab kuniang. Iyo, lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ah, sampai tu se lu. Dah. Ayo, sampai tu se lu. Oh, betul. Beko nyo masuak lo ka cerdas Quran Entin ko. Oh, betul. Cerdas Quran, ado, iyo, ado. Lamo lah taun bisuak. Iyo, dak, bisuak ko ampia-ampia ado lah. Ampia ado lah, Mak. Oh, ampia ado lah, ampia ado. Beko nyo masuak lo Entin ko, cameh jo, Wak. Ah, ko buliah lah, Mak. Oh, Amak batanyo nak, salain pencak silat ko, hobi nan lain? Main futsal. Oh, main futsal. Oh, main futsal. Ah, kalau nan sabalah situ? Ah, kalau Yunus, Yunus apo hobi? Futsal, Pak. Main futsal? Baa ko tabik paluah mancaliak Ode Tina tu? Hah? Nan sabalah siko ndak ado tabik paluah nampak di ambo tu. Angko nan sabalah situ tabik paluah aja. Apo aja eko? Hah? Hah? Nyo makan, nyo makan. Ondeh mandi. Ndak, etek ndak ado pamakan urang. Ya Allah. Aduh, ayo tisu tingga lo. Aduh. Ndak, nan di dakek amak ndak ado tabik paluah. Nan situ mandi dek paluah, caliak lah. Ah. Ontin, bapangan anak bujang urang, Ontin. Ndak ado, cuma bagi kunci Inggris saketek. Patuiklah. Iyo, karena Ontin kan ado kompor. Wah. Sumbu kompor ko sumbu 46. Lah, iyo lah. Urang kan paliang gadang 36 sumbunyo, nak. Kalau Ontin 46. Oh, berarti kompor hok nan paliang gadang. Indak kompor hok doh, lai. Kompor sogo. Oh, iyo, nan jumbo. Oke lah, terima kasih, iya, makasih, Yunus dan Sari, eh, Sari. Siapa? Rapi. Eh, Rahul. Kecek, akal. Ah, tu kan. Kecek Buya, saya Rapi. Iyo, siapa tadi Rapi, Buya? Rahul. Rahul. Eh, Rapi. Berarti keturunan India. Iya. Amak Padang, apak India. Oh, gitu. Iyo. Tu ko namo si Rahul. Rahul. Iyo. Oh, siaponyo Kajol beko tingga. Tapi li ndak Rahul Lemos tu kan? Kajol tu mungko. Kali ndak Rahul Lemos. Ndak. Indak, ko si Rahul, filem Kuch Kuch Hota Hai. Ah, tu. Iyo. Tum Paas Hai. Ah, itu ya. Lah, terima kasih Yunus dan Rahul. Kembali, Yunus. Kembali ke asalnya. Ya, yo Yunus. Baraja taruih yo Yunus. Padih bana ko ah. Musuah ko kok tibo patang. Yo bana ngeri, oh, tarajang kaki eh. Iyo. Bang Pedro ni sampai maratok-ratok macik-macik kapalo situ ah. Indak eh. Ko baru 3 tahun, Tin. Iyo. Tambah lo 3 tahun lai. Ah, ndak tahu lah mak doh. Iyo, entah apo lah nak tajadi. Tapi nan takah iko nan dibutuhkan. Ah, iyo. Jadi, anak-anak muda ko yang punyo hobi, disalurkan yang positif. Indaknyo batanggang, indaknyo duduak di simpang. Iyo, rancak takah itu, dak? Iyo, bek tu kecek kami lo. Ah, kecek kami, nan kecek amak, iyo, bek tu lo. Iyo. Ah, itu makonyo. Jadi kini ko, Cik, ado nan ka manari tadi, Cik? Ado, ado nan ka balagu. Nan ka balagu? Iyo. Nyo, kalau ndak salah lagunyo Aku Tak Rela. Aku Tak Rela. Kini ku menderita. Ah, bitu. Apa tadi? Apa lagu eh? Ndak bisa doh. Nyo lagu ko ndak bisa doh. Kini udah menderita, aku tak rela. Itu. Apa, apa, apa? Aku Tak Rela judul lagunyo. Judul tak, lagu Tak Rela? Iyo. Anda ada suruh lah juga mari cepet. Iya, langsung aja kita minta Sri Mila. Sri Mila dari India Tengah. Inilah dia penampilan dari Mila Ranah Minang. Lagunyo Aku Ndak Rela. Walaupun ka babagi-bagi dua, aku tetap ndak rela. Babagi limo, aku rela-rela saja. Oh, rela-rela saja? Iya. Iya, ndak apa. Silakan. Silakan dengan lagunyo Aku Ndak Rela. Selamat menyaksikan di Malam Bagurau, Bagurau Kito Samalam Ko. Sadiah bana, ya. Sadiah, sadiah, sabana sadiah. Iyo, iyo bana nyo. Istilahnyo, kok nyamuak sadang bakacamuak-kacamuak, kok taantuak-antuak kapalo dek mandanga lagu suaro ibu tadi ko. Ndak digigik nyamuak doh. Karena kapalo ko lah taantuak-antuak ka basi di ateh tu. Iyolah, kebal bana. Lagunyo dek sadiah bana. Iya. Oh, jadi baa mandalam bana makna lagu tadi tu? Agak mandalam se. Itu kisah nyata atau tu lagu-lagu sekedar balagu se? Oh, sekedar lagu. Ndak, luruih tagak lagu bantuak. Iyo, iyo, luruih se lah tagak. Ndak ado gai doh. Ah, iko ko salah satu komunitas pantun balega ko sanak. Karena di Kota Padang ko ado lo komunitas pantun balega. Iyo, grup ya, grup komunitas ko, ajang-ajang bapantun, ratu-ratu pantun, jawara-jawara pantun di situ sado eh. Lah. Ah. Ah, cubo, Lik, Lik, Lik. Jan, jan, nyo agak-agak takuik saketek. Beko nyo baleh di urang ko ya. Karupuak badaruak-daruak dimakan badarau-darau. Kok nan etek-etek lah maakuak-akuak, mungkin hatinyo agak galau. Ya. Jalan pantun-pantun lah. Oke lah, terima kasih Bu Mila. Silakan kembali ke tempat masing-masing ya. Silakan, agiah-agiah ka mintuo awak tu, Hemi. Ini, ya, ya, ya. Bagus, mari, ya, ya. Ini, terima kasih. Iya, denai tamanduang jo tasancam hati talalai ai ai. Usah ragu jo bimbang, jikok mancaliak abang. Kalau mancaliak sayang, hatinyo acok bimbang. Hatinyo acok bimbang, baa kok bajoget tu? Itu memang kalau balagu tu harus bagoyang. Kalau enti takah itu, di ateh balagu, awak harus bagoyang. Oh, mantap. Iyo, kalau lagu ndak disaratoi goyang tu ndak balagu namonyo tu doh. Manga namo tu? Badendang. Oh, badendang. Iyo. Oh, oke lah, pemirsa yang di rumah, langsung saja kita saksikan penampilan dari Siapa? Ah, iya. Rika Zela. Inilah penampilan artis kita dari Kalimantan Selatan, Rika Zela. Iya. Silakan, Rika. Nah, untuk dunsanak-dunsanak yang di rumah, jan bosan-bosan menyaksikan Malam Bagurau ko tadi, satiok malam minggu kami hadir untuk mangecok paruik dunsanak, ya. Inilah penampilan dari Rika Zela nan kedua. Selamat menyaksikan di Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Saba-saba, Ontin, yo. Tolong situ mau aia mato Ontin kalau bagalanggang-galanggangan. Tolong situ mah saketek. Ontin tadi nan dari ma tadi tu, abang tadi tu, lagunyo sadiah. Iya. Tangih di Rantau. Iya. Ai, ko maratok lo, cek lai. Pagi lo maratok so dari tadi. Iyo, tu lah, caliak lah, aia mato manggalanggang-galanggangan, ah. Tu baco lo lai. Ontin lah, ndak bisa Ontin baduto doh. Baa tu itu? Kami live tadi. Ontin kuok-kuok tadi, mangumpuan aia mato Ontin. Ndak bisa Ontin doh, baa tu yo. Kami ko lah panek manutupi tadi tu mah. Tu baa lai. Jan diagiah tahu. Nyo ape tu jujurnyo. Oh, jujur. Ah, nyanyi Raja mah, jujurlah padaku. Ndak, kalau boleh tahu, apa sih judul lagu tadi? Baru Kusadari. Yuk, kalau baru disadari, ndak salamo ko baa? Ndak sadar. Ah, itu mangko ndak sadar nyo. Oh. Baru kusadari selama ini, gitu, ah. Alah bara view dari lagu yang lagu Sabanta iko ko? Iya. 4 hari tayang udah 21 ribu. Wow, luar biasa. Alhamdulillah. Iya, bawa-bawa ge lah kami. Jadi kan acok Ontin kan, LA kan? Acok. Ah, di situ studio mah di LA tu. Di ma tu, di manyo dakek mah? Beko kami share loc ko ya. Iya, share loc. Maaf ya, maaf ya. Iya, bawa kami ka sinan di. Jadi, jadi, di ma, di ma, di ma, di ma? Di LA. Iya. Iya. Di Sikabu, Mak. Amak ko iba nan mananam bana inyo ya. Nah, kalau di LA tu, di Sikabu tu, Amak kebetulan minggu patang ka situ lo, Amak pai bakuras tu di Sikabu tu. Eh, iyalah, ya, Amak ko iyalah, ya. Yalah, awak di dakek surau Bengke namonyo di situ tu, Mak. Bengke namo di urang situ tu. Oh, Bengke namonyo. Oh. Nah, di situ studionyo, Mak. Ah, nan kiro-kiro nan studionyo tu urang umua bara so nan buliah ka situ? Oh, untuk segala umur. Oh, segala umur. Amak ko nyo apo lah? Tidak dibatasi. Ai, dunsanak di rumah. Amak ko nyo kan danga-danga informasinyo ko buek, apo lo, vlog lo gitu. Oh, jadi gitu. Khusus-khususnyo balagu, tapi lagu-lagunyo ko genrenyo agak babeda bantuak e mah. Tu mangkonyo nyo pagu-pagu Rika Zella tadi. Oh, tidak, tidak jauh kayaknyo. Ndak baa tu doh, Tin. Oh, ndak baa tu doh. Yo, kalau selagi ado kemauan, ado semangat amak tu. Iyo tu. Inyo kan maraso agak tersaingi lo jo amak. Iyo. Baleh amak baru baraja balagu baru. Iyo. Ah, tak tonton akal amak aja aku. Itu dah, itu kayak itu lagu amak dari tadi. Ado tisu, malap iyo mato ko sadiah bana. Kok baju ko selah ibo nah. Alah lah, jadilah dah. Iyo. Sudah ya. Jadi, kiro-kiro lah bara apo, Wak, nan nambah suprek, namo, suprek. Iyo, mah suprek. Anu mah tu. Oh, subscribe-nyo di channel Khinawa. Iyo. Ah, lah labiah 56 ribu. Ya Allah, ya Rabbi. Alhamdulillah. Itu semoga fan-fan Rika Zella tu tetap jadi fan fanatik Rika Zella. Oh, di itu tu di apo tu, di apo namonyo, di YouTube, Viva, apo namonyo? Iya, Khinawa. Khinawa Viva tu, itu tu khusus Rika Zella sendiri, apo ado penyanyi-penyanyi lain? Kini ko sadang ado penyanyi baru yang baru-baru awak asah. Iyo. Iyo. Pendatang baru. Pendatang baru. Patang ko lah hadir samo Ontin mah. Indak, kalau buliah ya untuk nan berikutnyo. Iyo. Oh, kalau bisa sih, nah. Iyo. Iyo, khusus dari Khinawa Viva tu se, nan tampil bisa tu. Oh, maksudnya? Iyo, dihadirkan di siko gitu, wah. Ah, boleh, boleh. Oh, boleh. Silakan tanya langsung ka Pak Pro, Pak Pro awak, Bang John Khinawa, kalau lagi nonton mungkin. Ah, lagi nak, iyo, sadang nontonnya. Mantap. Iyo, silakan dibawa pasukannya. Bapetek. Hah? Petek, John. Kok bapetek? Iyo, petek mah. Mamak do Ontin tu. Iyo. Tanjuang suku, oh, Melayu suku Ontin. Suku Ontin Guci. Oh, itu jauah. Malu pai. Aduh, samo-samo jalan ka situ doh beda. Iyo, petek. Simpang. Petek jauah. Ndak, ndak, ndak. Aduh, lo Pak Pro, silah Pak Pro. Iyo, Pak Prot. Ah, yo, prot, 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 jadi apa? Oke lah, terima kasih buat Rika Zella, sukses selalu ya. Amin. Semakin jaya dan semakin banyak subscribe-nya. Semakin sukses. Semakin sukses dan tetap apa tu? Iya, bawa salah pulang tu. Bawa salah pulang. Ado lo challenge. Hah? Iya, Rika Zella kan punya akun juga. Oh iya, akunnya Rika Zella tentu fan-fan udah tahu. Tapi yang belum tahu, iya. Kan akun banyak Rika Zella tetap Rika Zella Viva di belakangnya. Ya, oh, tetap Rika Zella Viva. Viva. Jangan lupa ya, subscribe, like, and comment-nya juga. Jangan lupa ya, subscribe, like, and comment, bantu share. Yeay, peace. Oke. Iya. Apo lah. Oke, terima kasih. Rami, rami. Ya, Bang Elvin. Siko Selatan anaknyo kami mambawa doh. Bang Elvin, beko buek lo akun YouTube Ontin yo. Ontin nyo ka balagu lo. Ya, karena Ontin alun punyo akun YouTube lai doh. Iyo, karena baa tu namonyo? Ontin, kalau amak caliak nak ah. Oh, nan sabanta ko di sampiang suaronyo rancak. Mudah-mudahan, istilahnyo view-nyo banyak, tapi tetap rendah hati. Ah, itu nan kito minta. Iya, harus. Kita tuh memang harus begitu, Mak. Ibaratnya kata orang Minang, ibaratnya kita tuh hidup tuh harus seperti padi, punya ilmu seperti padi. Tapi semakin merunduk, semakin berat isinya, dia tetap aja. Tapi kan ado lo tu, baru steknyo lah. Tapi mudah-mudahan yang di siko indak. Elok-elok sado lah. Iya, iya, kami lah tahu. Maso kami manjojo lauk, mancari lauk ka pasa, kami tahu, ya, guys, ya. Nyo tetap tahu, ya, Besti. Oh, gitu. Dan bedonyo kan ndak tahu lah, ya. Iya. Oke lah, pemirsa nan di rumah. Ya, nampak-nampaknyo ko yo, karena wakatu juo nan mambateh. Sebelum kito pamit, adik-adik awak ko ka manari. Ka manari. Jadi buek Bang Awang, tapaso malam minggu bisuak tahan lai, karena aku balagu. Iya, ndak doh lah, doh lah, bis. Wakatu awak, wakatu awak. Iyo, Bon, iyo, tanang beko sudah ko lagu. Jadi, kita saksikan penampilan Arang Maraok dulu. Abih ko Bang Awang tu balagu, yo Ontin. Nyo jo Ontin, nyo jo Ontin. Nah, dunsanak-dunsanak nan di rumah, itulah perbincangan kita di Malam Bagurau, itulah penampilan-penampilan nan luar biasa nan dapek kita saksikan. Dan juga tetap ikuti taruih Malam Bagurau ko satiok malam minggu. Dan juga hanya di Padang TV. Bagi dunsanak-dunsanak nan nio tampil di Padang TV ko, silakan sajo hubungi kru Padang TV nan sadang bertugas atau menghubungi Bang Eyang Prot. Pokoknyo apo sajo sanggar-sanggar buliah ditampilkan di siko. Yang pandai balagu, nan pandai badendang, silahkan sajo merapat kamari, karena di siko tampeknyo wadah kito untuk berkreativitas. Inilah penampilan dari adik-adik awak ko. Yang pastinyo kami baduo pamit di akhir kato, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Bagurau, bagurau kito samalam ko. program Bagurau malam ini. Terima kasih banyak untuk seluruh kru-kru yang alah bergabung. Dan terima kasih banyak untuk seluruh bintang tamu yang alah ikut serta memeriahkan acara malam Bagurau malam kini ko. Terima kasih pulo untuk seluruh dunsanak-dunsanak kito nan ado di YouTube. Dan juga buat seluruh bintang-bintang tamu kita, ada Bang Edwin Ingka dan juga Bang Awang SPD. Dan juga ada Uni Evi Samsi, Rika Zela, dan juga grup Sasaran Silek Dagang Saiyo, dan juga ada Bang Zong Tita Mura. Dan kini kami seluruh kru Padang TV pamit. Di akhir kato, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam bagurau, bagurau kito samalam ko.